Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Koloday Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli hoiyóre cúkuriya, bout bout murubbi ókkol nizor koumor mutallek, ehón solodde halotor mutallek, decor bútoror baáror masala ókkol onora koumore boyan gorí aiyór. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Hás gorí Pakistanot de Indiyar masala de bicí hóraf ói aiyér. Muúmikká aró hondilla hóraf ói aiyé hoddé ziníc yián Allah bade honikka no zane, hál óile ehón bicí hóraf deha zar. Añí yián tóka video clip diyé 2 minit 48 sekend. Buzó né, Borma zubanor. Yián maze hoódde hotá mozin, muúmikkár hálot aró bicí hóraf ói zaibo. Ar Pakistan ziti zai faranó bicí muckil. Kiyólla hoi faron? Video yián maze hoódde Indiyare ziín mizail ókkol diyé Raciyaye. Híin Raciyaye Indiyare diyé dé. Buzó né? Toi mizail híin de Raciyar loi de Indiya loi bicí taalukat, bicí deri óite taalukat asé. Raciyaye ehón Indiyare óde óde borfur modot gorí zaibo. Taiye Raciyaye Indiyare dhahattú modot gorí zaibo, Indiyare Raciyaye. Hotá buijjó né? Ar dhahattú Amerika, Amerika óilde dhoóñr cóitan. Ere Donald Trump ore dekíba. Te Donald Trump óiye de asé, Amerika yó óde óde Indiyare borfur modot gorí zaibo. Hotá buzón né? Ehón solodde halotor yiánor uore. Tar mani, Raciya yó Indiyar hefazotor maze, Amerika yó Indiyar hefazotor maze. Duniyar maze asé de duwá dhoóñr dhoóñr boli, uggwá óilde Raciyan bolok, ar uggwá óilde Amerikan bolok. Tará ezon ezon bagi muci hána hániya. Ar dhahattú deikkó né? Lekin zehón ehón musolmanor masala aiccé, ella Pakistan musolman doula, musolmanor masala zehón aiccé, dunúwaye hare modot gorér, óde óde tarár kuffar ókkolore modot gorér, Indiyare modot gorér. Hoódde fúniba, zará boin buzó fúno. Tóile buzá zadde Raciya yó Indiyare modot goríbo, Amerika yó Indiyare modot goríbo. Tará dhahattú ezzon le ezzon asé, bagi muci hána háni, hoódde Rohingya zubanor maze endilla óile yó, zeto musolmanor masala aiccé, yá tará dinizon uggwá óde óde Indiyare modot gorí zaibo. Indiyare zeto modot gorí zar, Pakistane bóle Malaysiar loiyóre de asé, mani telifon loiyóre hotábattara hoiyé. Ar dhahattú de asé Turkiye yé añí hotá hoilam, hoilam onoráre. Turkiye de asé Pakistanor Karachi maze de asé fanir jahaz ekkán di feçaiyé larer. Hotá buzón né? Te di feçailé yó, te ehón deha zadde Indiyar e side maze Raciyaye modot gorí zaibo, Amerikaye modot gorí zaibo. Ere Sinor masala no aiyér ba. Hotá buzón né? Te Sinor mani Raciya. Pakistan Sinar loi de asé dusti óile yó, hé, Sina de Raciyan bolok. Buzó né? Tóile Raciyaye ziyán goittó zar híyan ki Sinaye rukíbo né? No rukíbo. Tóile Pakistane ziyán goittó zar Sinare mani zodi áku goródde óile, hé, Sinare zodi Pakistane áku goródde óile híyan de asé golot óibo. Sinaye honodino Raciyare fidiyóre Pakistanore zedur gorá foré eddur no goríbo. Añár zana mozin, buzón né? Te ar dhahattú bóle eçé hoódde, Pakistane ziyán goijjé yían, Pakistane ekrar goijjé, ekrar goijjé yían hoór. Accámpa mot ziyán goijjé, Indiyar maze, Pakistanor de asé accámpa tamma ókkole de asé, Indiyar maze goliyóre de asé, ítara Kacmir elakar maze, eçé, uottú añí hóbor torjoma gorí diyán maze lekí. Ítara accámpa tamma ókkole de asé, Indiyar maze ítara hámela goríyore, Hindu somazor manúic 26 zon mori giyé bóle. Buzó né? 26 zon mori giyé de, híyanolla bóliyore, Pakistanottú de asé, ze zagattú ítara de asé, accámpa tamma ókkole goliyore, ítarare maijjé. Hé zaga híinor, accámpa tamma ókkolor thíkana loiyore de asé, Indiyaye mizail ókkol maijjé de hoódde, hoódde Indiyar hotá óilde, añí Pakistanor militari addatte no mari, Pakistanor militari maijjé de no, armire maijjé de no. Ó zagat maijjé de ziín de asé añáre aiyóre, accámpa ókkol aiyóre de asé, edún odún de asé Hindu ókkol mari felaiyé, e zaga híinore añí thíkana, nicana lagaiyóre maijjé de añí. Saiyé. Tóile targán duniyai lor. Híyan de Pakistane ekrar goijjé. Ere hoór. Pakistane accámpa goijjé de yían, accámpa goijjé de yían, Pakistane ekrar goijjé hoór. Hálotor uore ekrar gorá foijjé Pakistanottú. Te Pakistan ehón Malaysia loi de asé telifon gorí hotábattara hoór, ar dhahattú Turkiye de asé Pakistanore lorai fanir jahaz di feçaiyé. Te añí buzí de asé mamala yían, Pakistane ziti zai no faribó. Faida uddúr, faida uán óibo, añí dekí de. Yiánor maze zitba zon de asé, musolmanor, Pakistanor hás gorí golti óibo. Kiyólla Yuhudi Nasara ókkol bekkún tará mille, bekkún Indiyar fúañti. Hotá buzón né? Tóile yiánor maze Pakistane zitba zon bála no óibo. Añí dekí de yián añár buzai, añár ekkán opinion añí hoitó fari indore. Te muúmikká zodi Pakistan zodi endilla goródde óile muúmikká aró hóraf beci óibo. Bana sirif Pakistan olla no, fura Eciya olla hóraf ói zaiboi. Ar Amerikaye ziyán de asé, Bangladecor maze adda loiyóre de asé, ziyán ze cóitanai zuite aiccé, Indiyare modot diyóre. Buijjó né? Edde hoto Mog bagiri diyóre Arkanor maze de asé, zin Arkanore Mogor dec banai diyóre, Bangladecore toba goittó sar, fura Bangladecore toba goron mani, fura Dokkin Eciyare de asé, Amerikaye toba gori dibo. Zendilla Yukrene goijjé, zendilla de asé, oinno oinno zagar maze goijjé Amerikaye, ehón baki roiyé de Eciya. Ehón Dokkin Eciyare yó Amerikaye toba borbad gori di felaibo. Ziba Bangladecor maze adda loiyé, buijjó né mor báiyain? Tóile Bangladecore toba gori dibo. Tóile yián fura musolman zin Dokkin Eciyar maze asé, in bekkúnolla hótara. Buijjó né, bekkúnor toba de borbad goribo Amerikaye guliyóre. Tóile banai dibo de háre, híru banai dibo de háre Indiyare. Híru banai dibo de Indiyare. Onora halote só. Zara Burmese buzó, yián gom gori fúno. Raciyaye yó Hindure bol di zar, Amerikaye yó Hindure bol di zar. Tóile duniyar maze dhoóñr dhoóñr duwá boli, uggwá Raciyan bolok ar uggwá Amerikan bolok. Edde hoto tará tará de asé, bangé mucé hána-háni maramari. Tar baade yó musolman loi tomar mosola óiye, dunúwa uggwá óiye, dunúwa Indiyare bol di zar. Tar mani, mamela yiánor maze Amerikaye tomar Bangladecor maze goille, Amerikaye Indiyare bol di, Raciyaye yó Indiyare bol di, musolman dec in yián maze asé de, inor bekkúnor toba de borbad gori di, Indiyare inor bekkúnor bútore híru banai dibo, yiánor maze Amerikar icára solibo. Amerika Indiya loi de asé gehri dusti. Amerikar adda hoto Raciya loi gehri dusti. Cina loi de asé Pakistan loi dusti óile yó, toi Cinaye de asé Raciyar hélaf kissú no goribo. Pakistane zodi Cinare agu goródde óile yián Pakistane golot óibo, añí dekí de. Pakistanottu zeddúr zorurot óiye Cinar modot eddúr no faibo. Zodi no faribo de, te dhahat Raciyaye yó Indiyar tula der. In beci mocakil, muúmikká hóraf ói zaibo de dekír. Te yiánor maze añí ekkán behétor dekí de yián ki zano né? Zeddúr óiye óiye muúmikká de asé ar no boraiyóre, eddúr maze milamici no ói, zattú zeddúr nuksan óiye, in alolla, mani, ikká hine mikká rakó. Eddúr maze milamici óiyore zodi larái tiya goródde óile, yián bála, yián bála, yián añí dekí de yián. Yián behétor óibo de añí yián dekí de. Eddúr maze Indiya Pakistanor mosola yián zodi Amerikaye ók, Raciyaye ók, Cinaye ók, kúla damakaye ók, zodi eddúr maze ítara duní zonore mataiyóre de asé, ek platform maze buwá goraiyóre, ítarar mosola yián zodi hál gori dóille, eddúr maze tiya gora dóille, yián añí behétor dekí de. Muúmikká fosad boraibó de yián maze beci nuksan dekír. Hás gori musolman nuksan óibo de. Musolman nuksan óibo de, buijjó né? Amerikaye zeén sar, cóitane ziyán goittó sar, yián kamiyab ói zaibo, Indiyare híru banai diba laibo. Buijjó né? Yián añára fura Rohingyar ummote, fura duniyar musolman olla buli nuksan óibo. Hás gori Dokkin Eciyar musolman doula asé de, inolla buli beci nuksan óibo. Amerikaye ziba cóitane zuite aiccé, beci hóraf óibo musolman olla buli age zai. Hotá buzón né mor báiyain? Indiya Hindur Hind asé, híru boni zaiboi ettór maze. Buijjó né? Indiyare super power banai dibo Indiyaye, giya, Amerikaye. Ar edde hoto Raciyaye, buijjó né? Musolmanora de asé kolla tuli no farban. Hás gori Eciyar maze. In Amerikaye cók goriba lage beci deri ór. Tóile in dekí de yián beci bura ói zaibo zodi Pakistane zid goródde endilla óile. Buijjó né? Yián añár buza, mor báiyain, Allaye no gorók, bala musibot Allaye hefazot gorók. Eddúr maze zeddúr nuksan óiye, óiye, Allar torfóttu óiye bala bura. Dinor torfé miliyóre de asé, larái tiya goron beci behétor, beci bala, añí yián buzi. Allaye hefazot gorók Pakistanore, ar fura duniyar musolmanore. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.